Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. 286 abangpu upper primary tet athan bangatum chiklojon krepho bainong kilong lia puthak pherang kemai ke phapo pini mati jong ni phai kretrok sier ni dogmuka along bang 286 abangpu primary tet athan bangatum chiklojon krepho bainong kilong li penajok kisung ke phonang lasi labang so akisung pen nang pajok sirak nang jipusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan ka tuning report Tangte Perangkia Technopen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Atumpen Prabjin Pen SIU Pichun Serak Pen Bainong Kilong Labjia Phan Kachuning Report Alam The Arju Iksinang Dogmuka Pen Long Kiram Teron Report Karbi Anglong News Channel. All the 286 TET UP regular teachers who were appointed on 15/4/2022 of both East and West Karbi Anglong that we would like to plead for our grievances to our Honorable CM of Assam and our Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council and EM, Education in Charge of Karbi Anglong, that we are deprived of our salary for the last 15 months. And we are facing financial crisis till date. Therefore, we could not pay our bank loans, children's education, and our basic needs. Moreover, we have been served legal notice for the non-payment of our various loans taken from the banks, and we are bound to borrow money from our local moneylenders in high interest rates. Some of our colleagues are posted far from their home and are facing to meet traveling expenses also. So therefore, we earnestly request you to speed up our work as fast as possible and release our salary. Thank you. Inut anim sopi ing bodet pen kilong tu Jermika rong pipi teng pi arong along amat amithang amat apran che ende. Dua Barguri constituency lakhaing kora troke parlo Daithor police station ang kangarlo Daihuri songron terang arong along inut anim sopi artani kan kre troksi amithang apran che ende. Lason si kedam tang ni phai crazy matijong achiklo ningkan surihini ra ingkora ke thompen kang bodet anim so Karli tang Jermika rong pipi aphan pini ni phai great truck matijong achiklo ningkan surihini ra ingkoi ragethom arni an kelong pontu Daihuri songron arong along kedam tang ni phai crazy matijong achiklo ningkan surihini ra ingkoi ragethom arni pen penang an along kiri asai pusitame iri pon bomlo Bonta tek ponlong ledet si asar bura asar pi a ik atumpen lapen rong arat atum pusitame ridunlo Sitame teglong lededlo. La sipini ni pai great truck mati jonga chiklo ningkan surihini ra ingko raketom arni ansi tekpon longlo. Bonta kelong tua hud anke amithang amat si kopi pelapen koson penlone amithang apranch endet asonsi teglonglo. Karlitang Jermika rong pipi aphan lapen kichilot Jermika rong pipi asar bura dhoni rong pi lapen asar pi sikate rang pi atum asupi adagwam Karlitang Jermika rong pipi kedamtang di phai crazy mati jonga chiklo ningkan surihini ra ingkora kethom ajo por phai krehini apor malom hempen barjuilo lapen alang litum lapen rong isi sitame nithom nipli anke kiri chepaduk pidunlo bon sitame theglong ledetlo lapen Pini ni phoke chok anke kichitang abang arpumsi longpon ronglo. Karlitang Jermika rong pipi abang thengpi arong along si amithang apran chipide. Lasi kopi koson penlone labangso Karlitang Jermika rong pipi apran kedamjui mapu kachini dak chiaphan tong sekot pen Daithor police station aphan birta policy postmortem chiaphan Dipu Medical and College Hospital along an palidamlo. Daihuri Pena Mosing T report Karbi Anglong News Channel. Pini labang so pini aning supi cipati lo putak di kuson dan ada lo. Ahok lo nilibong lo kedam tang punibar adjo
alang letung ko piko son melon de pun ka ching ki bang litum chini ne da jok ajo la pu la benji pu chini ne da lo amang ka ajo megyang elo ne litum ta megyang elo por ha baro baji por rongat resomar tum me ka ching hi batum alang letum thegun long pulo asi alang letum bang berta nang pilo phone nang call lo enges phone nang call pe na phi hem nang lang lo also hem avedal engke also bang hala so pinso along si kicing kidon pu gedam along to bare beng si kachip hap pu asere smart bang sin debul long check lo corner ni lom la date bang oni bar jo exact date bang chini ni dalo sitame ajo apor barobaji apor se alang tung ko chetong mari smart tumta ni phan pu sila so bong na ong pu mat elang dun cari dun bom lo amat apin so bang kang hong mek pen jo halang bang ke bait pen tuare beng an thap on thot se ha inglong ang bong an bigang kok tuare beng an bigang kok se alang bang ka jui lo tang de hala bak so pin so men sini ma la ko pilo claim ya la bang so pin so bang la bang so jo hok pet bang ke la so pin so bang dam jui phi nil bong han wan de pen nil bong har jui lo la han ma pu lo aso pinso heno ma ho polo number alang pen number paklang lo message patowi tan paklang lo la henlo pulo so teng me long rong ari somar tumbang number bear lo o la ke nitum chini ho la ke thiok lang so somewhere rong thar pulo so teng si ni tum let warat kedam tang honi bar ajo phera benge lang hemgang lo pothot ada bang lang li ning ki oi adim bang ke alang li tanili bong bang ke Lihat nang la. risumar putin pa me join si alang bang aning dog lo si alang le tum relationship do bom pel jok si alang le tum chingki bom ti than bom lo angke so jo an bang si alang bang ke sarmar pu chini rong lo Karbi Student Association West Karbi Anglong District Ingdeng Kresi Angdeng Krungsai Amai Kangnipo Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha Troxy Kopili constituency arlo Chengbong Lang Sibu Cultural Complex along Karbi Student Association West Karbi Anglong District Ingdeng Kresi Angdeng Krungsai Amai Kangnipo Mati jong achiklo ni phai kretrok CR ni Kheroni Chengbong Lang Sibu Cultural Complex along Karbi Lo Charlie Asong Atumpen Ingdeng Kresi Krungsai Amai Kangni Pon along Mai Chari Pon Mai Phu Bisnu Teron Lapen Mai Alam Theke Than Pajermi Pon Longki Hanse Mai along Aluhia Manpen Chupha Pon Abarim Kes A Klembang Phu Dipenra Rongpi HTL Convener Sai Sing Rongpi, Kes ATRP Kongchunbang, Biswa Jyoti Teron, Kopili College Principal, Guru Prasad Yupade, West Karbi Anglong District, Kes A Klembang Phu Abarim, Mai Phu Bimolbe, KCS Tengkhajon, Kongchunbang Sar Ikrong Par Lapen Ongdung Tiripi, Kes A Klembang Photum Chetong Dun Pen Mai RDP Dun. Mai along Ongdu Abranch Chetong Dun Si, Keteng Si Nijang Karbi Anglong District Apartment Kes A. Akimi ar pupekpon maipu sar therong hang kongchunbang longki hanse atumaphan ningkan hini aparman ar pupekpon bang soaphi mai ingni ponsi ing samchin pen mai pachun pon Khiruni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel Troxy November 2023 Karbi Lo Charlie Asong West Karbi Anglong Committee pen patin piponsi Ingdeng Kresi Convention meet ani siap Harman Padupon lo langsung padualong Lang Sibu Aklam Cultural Complex helang pilong si Padupon lo langsung Padupon along pini ningkan ini pen esek Karbi Lo Charlie Asong tum langsung aku kecelaramai mati isi junior age pula sudu langsung aku kecelaramai pini koiglo aban presiden ini tumlong amen pen pinpur poningtung Akia hai Bisnu Teron alang li ke pini West Karbi Anglong si formally nilitum bang bidai iglo utot akimi nang select pon iglo nili phansi la ningkan ini aparman Karbi Lo Charlie Asong West Karbi Anglong committee apan cari calon ponang pupu langsung nilitum presiden mate secretary apan aku nang pek
Ini ke Nam tarapung TEC ex pen dalam rat war ke bombe. BJP local committee Yo. Son si lakha ingkoi rapho MSC constituency ke palo tarapung ahawar arada phan kiram ka Lemak tu jauh kereta. Yo, aku ni. Tarapung dah mi tu. tarapung aduwa chikko jon thom ambok patang ya chipusi Langsung loh, pokok. rat athin chipika Kak, itu yang pokok siang bang ke nang paha panjang pela tarapo ajak kami dari motor celengan pun ke kalas lapen panjan poisa ingti arongalong long e sitami somte kanglo sonsi panjan poisa ingti arong arat lapen tarapung ahawar arat kedo tuma phan aning pathete kanglo lapen bang swajok tarapung arat atum do anta ning thelo setame pining anke karbianglong autonomous council kachari abangphu CEM Dr Tuliram Ronghang alangliki chini ne MP Horen Singh Besi Chini Pusi Ningje Tangte CEM Dr Tuliram Ronghang Ning Chematha Tha Tarapung ahawar along MP Kilik ahut campaign kiwang ahut ke rod ahempen wangsi team Karbi anglong atum do anta do petlo lapen hala so ahut si rat athengno lamchak chipi tekanglo Chiklo Jon Thom Angbong Panjan lapen tarapung atowar ke patang dia chipusi Karbi Anglong Autonomous Council lapen team Karbi Anglong pen wang etsi tarapung along Mamat Arnisi an Esanta chorapet nang pu anta lamchak chipi tekanglo Lasi lapuson Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM non aporke chini nepu abangke nilitum tarapung local committee atum pusitami ningduklo lapen tarapung ahawar aradatumta ningduklo Lasi Rat Atum non Kemathaki Tarapung Local Committee Atumpen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Abangphu CEM Dr Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh Be lap Pira pahay non lapen la soal largen dili ningkan hop nalit ng panang klempiri. Soal largen ningkan hop nalit ng panang klempiri. Nalit ng la ani sinadu cepadukta. La cepaduk non kanghon ahirjime nang pidunon lapen ningkan ho la soal largen dili ningkan ho sinatong pan ahirjime nang pidun po. Nalit ng piduk kisung ke boy katuk ko belo dili tudun po. pen MSC Povitra Rong Pipen Arlo Kachingki Pahemso Dokok MP Horen Singh Be Aphan Kapahai Chiaphan Pusi Tarapung Ahawar Arat Atumke non Matharonglo Sitame Tarapung Ahawar Atum Mathanangni Nilitum Kedamtang ex local committee president secretary Atum Penke Joy Kachingki Ave Lasi Lake Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Abangphu CEM Dr Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh Be team Karbi Anglong Atumsi Lake Radaphan Kachong Thuita Thekpusi BJP ex Tarapung local committee president Moheswar Kiling Pen Phirangki Atuma Thenglo Clardak Pet Lamthe Pangdak lapen la swateng lipute non kevangji MP election kilik ahutke tarapung arat atumta kamatha abang pangching nang ko puta ningche Tarapung dah mi tu. tangte phirangke athengno kaning jelam arju sina Dua Barguri Pen Everson Koripo Karbiang Long News Pini nang phan karju ji gelalo kedam tang MP election hot hala bangso hot je panjan lapen tarapung atau waraphan long i som tekang lo panjan lo hala bangso hot je chak tekang ke ciklon thong wong patang de ji busi klemi busi la bangso pathat cipi tekang lo lamchak cipi tekang lo tenang tu la bangso local committee atau masuk nang atum siklem lo la bangso lam the nang atum kuan chini dun lo la bangso pathat nang le ithe thini than tha la pen non bang ke CM dami chini ne pupukok bangso pathat nang le than tha Apransi nang tem nang ke humre pasi nang tem hana kero pilo nili ke nili men ke mahesar ke ling nili aprang lower tarapung along local committee a presidency claim lo la pen nili non ni kan si ne anwe lang hon nili ke ridun ba ni kan si ta ve chola nili ke ridun dat pe si bang ke nili ke pudun kang tung ba nili kan yi ning ke hangala lo kedam tang MP election hotame CM la pen MP atum tarapung along wang si nang humri si tarapung arada tum phan klar da kalam pen lang tum nang than tekang ye Chiklo Jon Thom Angbong tarapung tu panjan ada poisa ing tirong ada kato warabang ke petang daji pulo la pen next ke bang ke hadak parti tame nang chupinji
Cikloyan Tom pen a feed ke bang lote puan se lang li. Rada tum han tame chi chak tekang lo. Setan non CM abang chini dun de po bang ke sining dug lo. A the lang li ke bang a hu setame haladak rada tumang nu alang li MP ka ning je hu setame alang li ta do lo. La pen ha so ka chi chak tekang Cikloyan Tomang bong patang ji po along a chi chak tekang ke alang li ingno ma si chi chak lo. La pen la pusana ho nilitum tarapung arlok si arat hoya men pen nilitum apar lower local committee doan nilitum ching room si alang etum aphan memorandum alu setame nilitum pidun lo apen immediately pen ang patang pinang ji pusi nilitum chuning ridun lo la solong nilitum kijong dun do oh number 1 ke panjan pen tarapung ada katawar aphan nang patang piwek nang iprabjin pen pulo la pen nomor hini ke tarapung tu borpung tu Chukihala da katawar la tame nang papleng pi nang pali nang pulo 15 km tarapung pen borpung adak pulo la pen nilitum kijong dun la sohot hospital tame sub center da pravin pen nang kim nang gi pulo la pen kiju na lang ta pulo setala anang bong pen setame lang tum ka chichak te kang ningit hinang pikang da ke panjan pen tarapung da ka chikluyong thomang bong na patang pi po pulo ta non MP kilit pardet pen non CM abang chini dun de po abang ke nilitum local committee ke klembari matum an pen bang ke si bang ke ning dug lo la se labang so long nilitum rada tom pan election hot ko an nilitum than lo litum to war long po pu rada tom pan arong ning pet he pen non ke rada tum tame labang so lam pen a pot alang tum ning ke ning ke dug son lo la se labang so ning ke ning ke dug long nilitum tame ning dug dun lo la se labang sol a to warabang ke alang tum klar dak pen rada tum pan MP la pen CM tum ko pis kim ben si ki pima la pen claim vegi ma claim klima la bang ke klar dak pen ke thana sonte posi nilitum lower tarapung ba upper lower la kadogo area do an hoya men pen nili non nili ek local committee hoya hin pen tamen nili tuning ridun ke lala Sen Mahal lapen supplier atumpen montap along sai hem kang pupo. Nijang Karbi Anglong ke parlo lakha Troxy Kopili constituency arlo Dayamuk mondabalong Sen Mahal lapen supplier atumpen sai hem kang pupo. Mati jonga chiklo ni paike Troxy ning kansuri hinira inkora ke top arni Kiruni Southern Range Forest andar along Sen Mahal lapen supplier atum Dayamuk along sai hem kang pupon along mai charipon Rajan Ingleng lapen mai alam the ke jaipon John Rong hangpen than pa Jermi po. Labang so amay long chopapon aluhi sarpo inglong focus a maipu Mir Jengkro West Karbi Anglong District VDP maipu Buleshwar Inghi Sarkar Gambura Ajit Marak lapen ongdung kes a Klembang pu lapen Sen Mahal la en supplier atum chetong dun pen mai RDP dun. Rajan Ingleng pen perang ke athengno kaning chepon ke Karbi Anglong Autonomous Council upon Revenue PPNC Sen Pusitame supply ponpo Lapen Kiruni Southern Range Forest along Pusitame TP Chalan ing than pensi kam klempon po pusi ning chepon Kiruni pen kam singdera report Karbi Anglong News Channel Sen Moholdar and Supplier Association pini office ingku pono dak mandap West Karbi Anglong along asi dilitum ladak Kiruni range under Southern range under long Moholdar topik Moholdar 14 plus doji lapen permit holder kami penan mangkepat dulu. Jadi itu sebenarnya si Sen Moholdar and Supplier Association itu seng pono. Jadi pini arni banggen itu office itu pono. Terus ini itu so akemangnya labang hello. Itu ahopat besi kamklaim bonji lapen Karbi Anglong Autonomous Council kan itu royalty pension itu kamklaim. Terus ahop dalamnya lapo hello. Itu Karbi Anglong Autonomous Council authority tum si tender call pen nilum tender pijun pen nasi nilum settle that pen kado kabe mining plan men kadang log isi kado kabe claimant si nilum non mohol bang ke claimik bom lo nasi nilum non kebang belangan ingkan istami nilum ladak dan anak yung
10 plus 14 bag do moholder tum non royalty ki pinai ta apor nilo isi clear riche chelang anang itu mining an mang etang hai chalo la se an 14 mohol bote an 1 crore pan ni bag ni tum royalty pinang ko ji la se royalty pi pension ni tum kam claim je an melo Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me